الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، o wa jakkini do kamen padi se sahante ɲa yi. Lenki, bi iznillahi ta'ala, o wa girindana hadise 79. عن ابن عمر, na hadise laga bakka Ibni Umara maxa, رضي الله عنهما, Alla ga na duŋe bakka i hilli maxa, a di i faaba. قال, Ibnu Umara ti, قال رسول الله, Alla xey faren ti, صلى الله عليه وسلم, Alla ga na xey faren tallanti ga jama kallanŋuntenne, Alla ga na xey faren kisi. كل مسكر, xey faren ti hoho dambinne a ga haqqile ɲa xo harini, daxamme yaxe kamma a do murte sababu da, خمر, faren ti ken ni xonci ɲa yi, bi ma'ana ken ni dolo ɲa yi. وكل مسكر, faren ti xa xada do hoho dambinne, a ga haqqile ɲa xo harini, daxamme yaxe kamma a do murte sababu da, حرام, xey faren ti a haramunte ɲa ni. رواه مسلم, Imam Muslim rahimahullah, an da hadise ke hilla. Ikhwani, ke hadise ni dalil, a ga koyno nanti xonci a ga ni dolo, nanti hani ho kebe a haramunten ga ni, silamin ga n xawa an na lato bakkey. Worni an tuwaxun na ɲaŋayi, nanti dolo a ka hini junubu xoro ɲa yi, dolon ka hini gollu kubeni xa xadi, i ga n golli surun lagana xa xadi, i gi mani, i gi bonondini. Waliza silami hammi an nan diri xoto, an na lato bakka dolo, an na lato bakka mani xa xadi a ga ni dolo minnano. Worni Allahu subhanahu wa ta'ala a da mani a da dolo langa, Alla da dolo langa. Waliza o silamini o ga n xawa o na lato bakka ŋa dolo ŋa lewu, worni dolon ni hayi ho kebe Alla langande ŋa kamma subhanahu wa ta'ala. Allahu subhanahu wa ta'ala a da dolo langa, a yille dolo minnanan xa langana. Waliza silami lato bakka mani, lato bakka dolo minnana. Ama xanpe ken xa bane deyi, kebe xari an ga ma mini, me an ga dolon ŋutu nan daga kini dolo minnana, an na to Allahu subhanahu wa ta'ala dan ken xa langa. Imma an dan xalisa wutu an ga ra kini dolo minnana ke, walla ken ga nta yi an golɲaŋa dingira yi, dingira kebe an ga gollini, an ga dolon ŋutu an ga kinni, soron ŋa soro kubeni ga minni, an na to an ken xawa Alla langanden noxondi subhanahu wa ta'ala. Walida ikhwani, o na tu nanti dolon xibare hineye hetite, silami an ga na ɲa hineye, an na tu nanti masibon dan kita. Worni dolon ka hini junubu xoro ɲa yi, an nan xawa, an nan ŋuru bakka mani dolon ŋa, worni dolon ka hini sababunu kubeni a ga seren putunu katta jahannam. Ikhwani, o na tu nanti dolo xari a gagana, kebe ga taxunu na dolo ke gaga, Allahu subhanahu wa ta'ala a da ken mani a da ken langa. Kebe xa ga tele dolon xobo, imma an da xoba ɲimme a danŋa ba, walla an daga xobo an tana ɲa da. An tuwaxun na ɲaŋay nanti Allahu subhanahu wa ta'ala, Alla da langa na latondi bakka mani i bimana i hinneyen ŋa. Ken moxo xa ni, ixwani, o na ti nanti dolon dabarindaana, a ni a xayandaana, a do i ga dabarini ke be da Allahu subhanahu wa taala, a da mani a da kusu kamanni raga ni mani ni langa. Ixwani, a ma wasa ken xa dolon ŋutundaana, a do an ga wutu katta ke be ya Allahu subhanahu wa taala da xaso langa. Walida silami, an nan paqilen to xanduya, sella ga na ɲi masalan, golɲanpo ga maxa, an ga golɲillini tayi, an ga yokkuni ɲa wutu soronda, an du korosi, an na maxa ɲa sere ke be, an ga dolon ɲa wutu katta dolo gumunda. Worni ke kundu a wa londini mani, a wa londini Alla langande noxon ɲa yi subhanahu wa taala. Hari ka ga na maxa ka ke bitikini ɲa ga loyena noxondi, an gongon xotondi kamanni kamananti a kenin ke dingira ɲa yi. Ɲanda luwe xayi xa, walakin ta dungene xa da ŋa mana a gana xana dolon ga ga yere, walla xana ɲa dolo minnano ŋa minna yere. Worni ixwani dolon ni hayi ho ke be a junubun xore ŋa ni, silamin gan xawa an na lato bakkayi. Walakin ixwani lenki tirindinden na ŋa ba gari ni xere xere, axini beni ga Europe ni banŋe, i do Amérique ni banŋe ŋa dagana nanti, i ke gollini dingirayi, walakin i na dolon ɲa wutu, i ga kinni mana a ni bimana kilani beni garini. Ho a ni ho ke be a haramunten ga ni, an gan xawa an na lato bakkaya, worni silami kanumani, Alla langanden na maxari saxan kamma. Yemme ɲa taxe na mbono, yemme ke be Allahu subhanahu wa taala a ga ra ken ɲemme mana a ga ra ken ɲemme langa. Ixwani, o na tu nanti dolo minne, ho a ni ho ke be a toran xore ni moxo siri. A wa gelli dolo minnen toran ɲogo, ken ni mani na serelli mananka xulla ga na mani na lampundi. Ken xa ma wase, an na tu nanti dolo minne, a wa yillene limananka xun noro lagana a ga mani a ga bakka bimana sondomen noxondi. Walida an gan xawa an na here ɲa, an na lato bakka mani bakka dolo minne. Dolo minne, a wa gella a torani ɲogoyi, ken xa ni mana a ni a wa yaxun bakka sere, a wa seraxun xa bakka mani bimana hadamarenme. Seren ga na ɲa a ga dolo minneya, an ŋa walla a yaxun ŋa mana a yaxun ŋa telle. Seren ga na ɲa a ga dolo minneya, a wa ɲana mana a wa ɲana sera loxe. Worni a ken ɲimme an di dora ga ni doroxondi. An ga na doroxondi, an ga ɲana mana an ga ɲana sera loxe. Ixwani, ken moxo xa ni, o na tu nanti dolo minne, a wa ɲana sabab seren ŋa an ga yillene tele junubu xolo tana wutange tabarni. Worni seren ga na dolo mini, an ŋa walla an bogo an tandan kitten ŋa. Alla way telle jeni, Alla way sere karni, almuhim, o na tu nanti dolo hollaxe a ni, hollaxe ke be a buren ga ni, be su gan xawa, an na lato bakkaya, an nan du tanga bakkayi. Ixwani, o tuwaxun na ɲaŋa xa xadi nanti hadamarenme ni mana hadamarenme ni haqqile ɲa yi. An ga da wari o do dabani ku ga hate bakka me, ken ni mani worni haqqilen ŋo koy haqqilen ta dabani. Me sere ke be ga na ɲa an ke ga da duɲa dolo minnana ɲa yi, a wo xa an dan du da dabanin cu xawalan nan kaxu. Almuhim, ixwani, o na here ɲa, o na tu nanti ho ke be Allahu subhanahu wa taala ga da haramundi, ho ke be ga kahini junubu xoron ɲa yi, ho ke be Alla langande ɲa ga kamma, hammi an na here ɲa, an nan du latoni mana, an nan du latoni bakka ken ŋa. Ixwani, o na tu nanti dolo minne, a wa hadamarenmen patenti Alla ga na a wa bonondini, a wa yillene an naburen xa ra ga na a wa bonondini, a wa yillene an condomen xa ra ga na a wa bonondini, besen xonna xo ŋa ro nan condomen di, a wa ɲana sababun xa xadi Allahu subhanahu wa taala, Alla ga mani, Alla ga buttan kamma. Almuhim, ixwani, na digamen do honde xala o na ti nanti dolo. A wa kahini sababunu ku be ni, a ga hadamarenme lagana a ga n potunu katta minna a ga ni katta yimbe. Worni haqqilante, an nan xawanta, an nan ŋuru bakka hoho dambinne, a ga ɲana sababu ɲa yi. A ga n potunu katta yimbe here ɲa an na lato mana an na lato bakka ken ŋa. A wa gelli hinu ku be ni ga n potunu katta yimbe ken ni mani a ga ni dolo, o ku soni ko o na ti mani a ga ni xonci. Ŋa Alla ɲaagana subhanahu wa taala, Alla ga no da xasu tanga bakka dolon po ho su yi, Alla no da xasu latondi bakka mani bakka dolon po ho su yi. Alla ɲaagana subhanahu wa taala, Alla ga na silamini laga no da xasu kisi, Alla na gollu ne wondo da ŋa gollu kube no ga halale ɲa gollini ti kun noxondi, Alla no latondi bakka golle wo dambinni su Alla ga nta munda subhanahu wa taala. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.